Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Nga trabi ka manin asim mangpat, Arnold. Sa dino manan kinagapuan. Di ka nagdamag pa eh. Isa ka na anak iti ka nagtamabisina. Arnold. Agunay ka na! Mabisina ko. Sige. Sumaruno kang harot iti kusina. Agawaam! Sumaruno ah. Inak pa'y bait agpalas. Aday ta, mangan kan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang ta napudot pan. Naimas ah. Arnold. Wala, panawan nak pa'y di pa'y. Arnold. Di ka nagsawapay. Panawan nak kunak. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to, hinton nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa'y akasalita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold. Aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramit mo. Sumarteng ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati bagbagam. Makauma. Gaputadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan ti dakas sa mapasama kanyak. Isu asumardeng kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay da Mari Vivian. Hoy, Adela. Apay adyak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kansamat. Ay kaasi kapay. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige Petra, labsan kan dito'y paraangan nyo. Kanuan gayam, agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos, talabaam tadaster mo. Tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manunga aldaw. Anya? Sige, inakon Petra. Kunamla na sinong agsasaw? Naimbag kumamot mo saan nga agbababae nila kay na? Di pa'y lakat isina nila kay na, tapnogong gunana. Mari Adela, apay akas ta ti rupam. Kaslag parparikot kamat. Umay ka kadi agpatulong? Kaya't ko ti adda makasarsarita na Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Ay, sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang ti makaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak asabali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kaya't ko akasarita, ngam di na kayat. Agungot la adagos. Di ka agsarday amang palagip kan kwa na, Mare. Ano samlat ta apalagipan? Wen nga rod, Mare. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos. Asapay la kumata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Gat agbalbaliwan. Mare. Inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakita ka naggapo dito balayo ni Adela Wan, apay. Kasla nga min nariribok ti panunot na Siguro mariribukan ka nila kay na. Ngamin saanan nga gaw-awid. Anya? Kasano nga mom? Asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak nga min makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Iso aday ta, agparikutan ni Adela. Di ka agsasaw, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagak laang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Angam, siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka?
kunamlan saan ka, chismosa? Tapay, kaano pa'y anakita anak kisarsarita kadagiti kakaaruba? Saan ka di asikati kasta? Wana, tasika, santa ka, perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katapno agbaliw ka, ingkamot makimisa. Tapno maadalan ka, iti nasaya at akababalin. Sus! Kunamlan na sino kang agsasao? Akaslawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ron ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti in-into narak. Kit kita at ti pagsayaatan mi, para iti masakbayan mi. At dakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Adda at talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masiguradok nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsi ka, Petra. Adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto tamannugal kan bartakmet nila kay mo. Ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunam mo lang no asino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di ko kwamton ti umapapal inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawam? Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati panagpuspuso tayo, ay kat, bendisyonan na tayo ti Diyos. Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayo, taing kakat agdalos ijay balayo. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbagak. Ay, naimbag lang ta nakatarayak. Tinasaya at agturong ako iti hideout man ni Arnold. Amangan pa kindi, muimunan ijay. Naimbaglangan ta nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa dahi dya lalaki. Hanggang sayang. Saan taan na alat walit na? Sa nabali, adunto pa'y di ta ti mabalinta holdapan. Sayang. Adda ko man, nayon ti urnong ta. Addan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit taan? Sikat ti makamuno agawit ka. Ano siya? Di tuyak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tanga trabi. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko. Agpakpakasi Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayong kumaiti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't kung agbalba niyo ti asawak, Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin. Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak namin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita man day tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang. Kapay, anya ti mapaspasamak kan ka. Awan, tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Ada ka di parikot mo. Apay adi mo'y baga. Awan, tatang. Ay, sikaman langan ti makamaw. Ay, gayam. Ada inyag ko naluum asaba. Kanatang. Imbagla pang ramadan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyaman nak, tatang.
Impan kaw ni Diya kusina yaw. Agyaman akmanan, tatang. Ato iti kwarta. Igatang mo iti kasapulan nyo kada kita anak ta. Oh. Di mo awatan? Saan? Diyan kun awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano. At damat matgadak apara kada kami iti anak mo. Mano aribo da ito eh. Ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod da iti dakas. Iso ajak awatan. Anya? Arnold, idyamun ti dakas at trabahom. Ado ti mabalin mo apagserkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardeng kan! No di mo kaya ti kwarta. Saan laang? Kaste ti may parbeng kadag iti o kwarta. Arnold! Inakon! Pay ka na nga gawin iti bay. Arnold! Ang subli ka! Ang sarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman, no nagtaod iti nasayat apang gadan dagiti kwarta nila kay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na kwarta. ₱10,000 a pesos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan ti lamisaan sa rimwar. Kat, anong ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo latta, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Dayta nga rod ti kanayon ko nga ibagbagakan kwa na. Ngam saan adum nga. Kanayon tayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw kuman nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti dayta. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas sa mapasama kiti asawa. Uwan, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mi mat kayat nga dadakas ang mapasamag iti asawam. Iso nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman na kiti tulong yo pa nagkarkararang, mare. Agyaman ako na. Hold up daytoy. Di ka guna iti dakas no di mo kaya ti matay. Nakatutok ti mo kok iti sigagam. No agikis ka, matay ka. Sige, irwar mo amin a kwarta. Alahas kente cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga ado ti kwarta day a babae. Anong piso eh? Dakalagatan ti linawang ti wallet na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, isu anarabyan. Idi pa lang nakitak day a babae, Arnold. Nukas ta nga agis tambayak iti asideg ti dakkel apasdek. Makitak, adum saag iti kotse a nagpintas. Isu ako nak, abak nang day a babae. Nabak nang? Apay di agar kala iti paglunganan ng agawit. Apay magmagnaw rin nasibngatan? Ay, nalabit. Mapanagsad iti paglugahanan na Nga oray magna iti nasipnget? nagturad nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Alabas kamet. Ah. Pwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata atao? Wan mata. Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone. Kat pagbingayan ta. Ti kwarta. 10,000 amin. Pagbingayan ta madlaan. Uy, ayos. Ay malgayan. Hinton bigat. Mapantag paliw iti ruwar ti simbahan ni sentro. Ijay ta ka din ag-hold up? Agpaliw tayo iti mabalinta pagkwartaan. Sige, matungpal, Arnold. Sige. Dito ako nga agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Kanya-kanya ta iti biktiman. Areglado, Arnold. Ika gumanta ti agbaligi. Sige. Ala, agkita tantulatan ni hideout. Sige, inakon iti day banda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktiman mi. Nalakalang nga itaray mi ti bagda.
Nang runa, tadi dakit nga rod makakamat. Arnold! Ni Adela. Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, ama kimisa. Agbalbaliw pa nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikot ni Adela maipapan iti asawa na. Katunggal bagbagaan na, saan adum ngagdaytoy. Inikkan ti asawa na iti kwarta, ngam di na kayat nga awaten. Gapo ta nagtaod iti dakas awagas. Gapo iti dayta, impurwak ti asawa na tinasao a kwarta sa rimwar. Gapo iti dakas a trabaho ti asawa na, saanan ang makaturturog na ito'y. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa da Adela, nga giina. Iti day tagundaway, agsisiim ni Arnold, iti biktimaan na, idi nakita ni Adela. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, mapana kon iti dayjay abanda. Agkita tantulatan ni hideout. Sige, inak nga rudan. Ano ti senior citizen na mabalin na biktiman mi. Nalaka lang nga itaray lang itibag na. Nang runa, tadi da makakamat. Arnold! Ni Adela. Awan matan dito di asawak. Sa nino tinagturungan na. Nakitakla dito'y anak katakder. Ngam awan matan. Iso nga ta tinakitak. Oh, Diyos ko. Itulok mo ka di asumrak ti asawak di tabalay mo. Tapno makangag iti panursurom. Kat malawlawagan ti panunot na. Hoy, Adela! Sinurot ka, tagdardaras ka pimanaw iti ayang tayaw. Imunan di ta simbaan da tatangmaw, kung nagiti apaw. Kaya't da kano ti agtugaw iti sangaw, tapno mangagdaan na imbag ti sermon ni Apo Paday. Nasaya at no kasta nanang. Sino ka di ayat yung urayam dito, hoy? Awan nanang. Sige, umunag tayon. Ay, nakitak nga mo sinig ni bakit ko. Iso alim mikli kak adagos pare. Isugaya marimwar ka adagos iti inaladan ti simbaan. Kat sinurot nakmatan. Ala, intan. Iti asilig ti bangko, ti papananta. May mayat pa sigurado ang nawadwad a kwarta ti maalata. Mangkita ta iti senior citizen. Iso ti biktimaan ta. Darasan? Una, nalaklaka ang maitaray ta ti kwartada. Tadi da makakamat. Anya? Nakitam nila kayo mo dito'y simbaan? Un mare, ngam idiin na sitga. Awan matan. Amangan no kaingingas na laang. Saan man, mare? Iso. Nilakay mo? Inmay dito'y simbaan? Nakimisa ta? Mare. Wino? Iliw mula dayta kan nilakay mo. Iso asabalin ti panagkitam. Mare. Ala, no iso man dayjay, sapay ko mga rod tasimrek dito'y simbaan. Kat nangag na ti mensahe. Wan nga rod, mare. Sa bagay, anya ti amutan.
Nga amangan no nilakay mo nga agpayso, jay nakitam. Mare, Adda plano ti Diyos, Mare. Amangan no nagbalbaliwan nilakay mo. Iso anapan nakimisa. nagsayaatan no kasta. Nga itimay sa nga aldaw, kat agawidan ijay balayo. Kat nagbalbaliwan. Sapay ko mata kasta, Mare. Ala, Mare, intayon. Agawid tayon, tanalpas mo't timisa. Wan, Mare, agawid tayon. Nasiputam ka di dyan kaya susurutin ta. Saan nga rod? Nagsiglat mo tanda dya senior citizen. Nagpartak ang nakaadayo. Malas ah. Nakadlaw samot asursurutan ta. Iso ang nagpartak ang nagna. Nasiriban na tatimay sa lahang alakay. Un nga rod. Nasiglat ngamin. Mangkita ta pa iti mabalinta nga itaray tibag na. Aguray ka. Nakitak tayo lakay nga agpalpalama ijay sidewalk itay. Apa iti agpalpalama? Itaray tatibag na. Nakaunong siguron iti kwartana. Anya. Umaykan, mapantay iti ayan na. DJ, Arnold. Makitam di agpalpalama alakay. Nagdakkel tibag na iti abay na. Huwag nagpesa. Sige, paliiwan ta. Taintun basit ti aglalabas at tao. Itaray tan tibag na. Sige. Sige timang itaray. Kat aglayon kan ija hideout. Un Arnold, sigurado, kwarta tilinaon tibag na. Sino kaya kay masidag? Itay pa'y anak katugaw kayo di taasidag kaw. Agtugtugo kami laeng tata. Nabanog kami ngamin anagdag na. May saa kabulsek babaro. Sa anak ka makapagtrabaho para itibagay. Naputa bulsek ha. Nakayaw. Nanapigsa. Kan makakita kayo. Rumbang agtrabaho kayo. Para iti pagsayaatan yaw. Niya po Diyos, saan na bulsag? Makit kita na tayo. Amuna, ti aramidin tayo. Ken amin nga aramidin tayo ket makita na. No kasyandak, ket ikandak itilimos kao. Supapakan na kayo, takinasyandak. Ngamno takawan dak. Kita mo yung lagaruday, nakasto iti kasasaan ko. Sigurado, asaplitin na kayaw. Ne, anya ka diti ibagbagayo, tata. May saa ka bulsak. Makita kayaw. Mandipdot kayo. Kaya nagtatakaw kayo. Huldaper kayo, pay. Na, kasano ko mga amumday ta, tata? Kat nubulsak ka. Napigsa. Ti panagangot ken panagdengeg kaw. Maawatak ti garawyaw anak atugaw iti asideg kaw. Pare Mario. Ay tapno di kayag basol. Sigay. Ikang kayo iti kwarta. Adar na urnong ko atalo ribaw. Gapaw ta na inutak unay. Ala, ited ko lang kada kayo. Anya? Mabit lang ta alag iti bagkaw. Sanan? Mario, intan. Intan? Nanggagmuti ko na ka. Intan. Anya ka maten Arnold. Apay andi mo kayat nga awatan ti kwarta na iji alakay. Isupay jay 3,000. Itid na kumapay. Agtatakaw ta. Aghuldap ta. Ngem saan akas kan kwa na? Dakas ta tao. Saan ka di? Awan asita. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Basta saan ta nga iraman tayo dyan alakay.
At damod gayam silid ti kaasi di ta kaunggam, Arnold. Sumagdang ka man. Intan iti palengke. Mangkita ta ijay. Itisip dutan ta. At da pulis ijay. Amangan numatiliw data. Diyak lakid di kayat ti agyan iti pagbaludan. No kastarad. Mangkita ta iti balay asar kenta inton rabi. Sige, kasta ti aramiden ta. Sige, Adela. Alaom dagito'y dilata kanda dumapay apang kusina. Imbagla adi mo gatangan. Agyamanak, madam. Inton Sabado, umay kanto manin aglaba. Taglaba ka iti kortina. Wan, madam. Kan nayunak titangdan mo. Nayunak iti limagasot. Tapno aday gatang mo iti bagas kan si daanyo. Ay na, agyamanak manan, madam. Awan anyaman na. Wan gayam. Talaga ka di nga awan trabaho ti asawam. Awan, madam. Sige. Ibagam tao may ditoy. Tapagdalusak iti aglawlaw. Nagaduti kayat ko apatarimaan di ta hardin. Kan di talikodan ti balay. Ha? Sige, madam. Ibagakan ko na dayta. Agyaman ako na eh. Arnold, tila kay nga agpalpalama. Isuday ta masabat ta. Ikam iti limos. Anya? Wala, ingka ikan iti limos na. Ngam sayang ti kwarta. Ingka ikan kunak met. Sige, umasidag tangarod kan kwa na. Tata, adto'y tilimos mikan ka. Ang naghaw ti ase kagiyaw. Kita mo kada kayo dayta. Kasano ko mga amom, tata? Ambok. Kumusta kayon? Kung namitay nga ikandak iti limos. Agim sanain. Agawid kayo iti pamilya ayaw. Kasapulan da kayaw. Anya? Urno senyo ti biyagyaw babarok. Agbalbaliw kayaw. Ket di kay agbasulan. Ni Apo Jesus. Nailansa iti cross. Gapu iti basbasul tayat at tao. Sinapsaplit da. Ken pinarparigat da iti hustaw. Tapno masubot na ti basol ti sangalubungan. Kasta ti panagayat ti Diyos kada kayaw babarok. Ang mapayasobadan yaw iti arami dadakas. Apay kasta ti ibagbagam kada kami, tata. Saan kamot amangas kasaba Saan kamot apadi? Diyo sayangin ti biyagyaw. Maragsakan ti Diyos kada kayaw. Nagbalbaliw kayaw. Ket mga barwanan kayaw. Itaalawas. Ket makuna asimana santa. Pananglagip iti ipapatay ni Apo Jesus. Ije bantay kalbaryaw. Ay lagi pun tayaw. Nukasano tirigat na. Para laeng kada tayaw. Tata. Wagbalbaliw tayaw. Ket suruten tayo ti pagayatan ti Diyos. Nasayaat ti masakbayan tayaw. Proverbio 22:5. No ipateg mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagan dagiti managdakdakais. Anya? Tata. Nga raod, kas panang supapak tayo iti kinapateg tayo iti Diyos. Liklikan tayo ti dakais. Tapno di tayo maikursong iti agnanayon na patay. Tata. Itaalawas ti Simana Santa. Ket intay tumakimisa. Kas panagdayaw tayo. Kain pananglagip tayo, iti panagayat
ti Diyos kadatayaw. Arnold, itay ka pa ang nakaululimag. Sipod simmang pata dito'y hideout. Pampanunutom ka de, dagiti imbagbagad jay agpalpalam alakay. Maipapan ka ni Apo Diyos. Agawid akpa iji palay. Sika, di ka kadi agawid? Di mo pa sinungbatan ti saludsod ko. Agawid takid din. Sige. Pagbingayan tangarudon ti kwartaan na urnong ta. At damot basit nat da. Mano? At damot 20,000. Kasta ka di? Win. Ken, at dapay dyan naglakwan ta iti alahas. Ne. Saan ka kadian naragsak? Taad na nawadwad a kwartata? Ala, bingaya mo ta agawid tan. Sige. Kano tang agsubli dito hideout? Awagan nakto no kasano. Sige nga Rod. Agawid ta pailaang iti pamilyata. Adela, saan ka di nagaw-awit ti asawam? Saan, tatang? Ngamin, nanggad iti adayo. Apay, anya dyan nadamag may nga adda kanu babae na iso asaan nga agaw-awid. Asino tinakangaganyo iti day tananang? Di taman ka arubayaw. Saan apod no ti ibagbagada? Una yan nagita ka aruba. Apay nga Rod, atunggal umay kami. Katawan ti asawam. Agtrab-trabaho nga rod iti adayo, tatang. Apay, saan ka di amang mangted iti kwartaken ka? Ha? Apay amapan ka pala umutang ija istor ni Medring. Nasa una kanyak data. Kuwata. Ibagaman ti pudno, Adela. Ayan ti asawam. Diyak ka muna na. Tatang. Amangan pa'y kit din no adda itan ni Diya pagbalutan. Pagbaludan. Iti anya agapaw. Dakas ti panggadan na. Isadya kawatan titid na kwarta. Gaputa nagtaod iti dakas. Kayat ko pa'y nga oray saan kami nga agsiday tinaimas kadag iti anak ko. Basta sana nagtaod iti dakas. Ay, una yan. Kasano itan? Ayan nga rudan nila kay Mau. Saan pa yan nagaw-awid, nanang? Diyak ka mo ayan na. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saan ang nagaw-awid? Diyos ko, sa anak lata ang mauma ang mga daw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbayuan. Ha? Adagtok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri. Ni Arnold. Agbalbaliw ngatan ni Arnold. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saanan ang nagaw-awin. Diyos ko. Sa anak lata ang mauma ang mga daw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbaliwan. Ha?
Adag tok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri daw. Ni Arnold. Inakilo ka tirido. Arnold, Wen, siya. umunag ka. Sige, mangan ka pa'y Arnold. At tuwaw ka. Tagsaan mo tamangan. Sige. Apay akas ta tilangan. Apay kimutong ka. Sa anak ang makaturturog amang pampanunot ken ka. Anya? Ala, mangan tapay. Kinapod nun sa anak pa'y anang rabi. Apay. Awan ganas ko amangan. Ala, mangan tapay. Sige. Mangantan. Tamabisinak natin. No, kasta. Saan kan nga agaramid iti kinadakas? Saanan? Naamiris ko house to ti kuna jila kay ngagpalpalama. Anas ken naliklikan ti agaramid iti dakas. Arnold. Ado ti imbing lay da jala kay kada kami. May papan ka ni Apo Jesus. Ket naamiris ko ahos to dagiti na kunana. Anas ka na panunutan tayo ti masakbayan tayo iji langit. Arnold. Isong ita. Padasak tayo balbalaw bakat. Saan lang nga padasan? No di kat aramidam, Arnold. Para iti masakbayan. Uwan bakat. Ala, kumay ka na maturugtan. Rabi iuna yan. Mapuyatan ka manan. Arnold. Anyat kay papananti panagsangit mo. Gapo itiragsak ko. Naragsak ako, nay. Gapo itong nalawlawaganan ti panunot mo. Kat ag tinulong ta para iti masakbayan. Isugayam ti asawam, Adela. Wan, Madam Cecilia. Imbagakan ko na din ako nayo idi kanyak. May papan iti trabaho dito balayo. Kumusta kayo, madam? Nasaya at mat. Katsika, kumusta ka? Nasaya at madam? Adela, ingka mangisagana iti merienda. Tag merienda tayo, bayat ipanagsasarita tayo. Wan, Madam. Sige, agmerienda tayo. Di ka agbabain, Arnold. Agyaman ak, madam? Adela, nasaysaya at noing ka mangisagana iti merienda para kadalilay kan sofing at dada iti hardin. Wan, Madam. Kadwaom idan nga agmerienda, takasaritak biit ni Arnold. Wan, Madam. Sa dino tinapanan ni Nanang Yaw. Rimwarda kan ni Tatang, Lola. Tatang kunam? Wan, Lola. Simbangpot ni Tatang Yaw. Wan, Lola. Kasta ka de. Ngam kunada, adito'y kami labalay. Saan kami kano nga umad-adayo kan ni ading ko? Tadabiit pa pananda. Kasta ka de. Adda ka di ipagayo kan kuana, Lola? Ay, awan mo't kit de. Imayak lang ang yag itinaloom apapaya kan natang. Ay. Ala, dito yak pala balayo. Kabayatan nga awan pa'y dananang yaw. Sige, Lola. Kanan tayon ti papaya nga inyagyo. Uwan apok. Sige, mabit lang ta siya kung ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyag ko apaw. Nasami. Kasta, amuyo gayam ti may papan kanyak, madam? Wan, saan alimod kanyak ti may papankan ka? Adakas ti trabahom. Naamwak day takan ni Vivian agayam ti asawam. Agkakadwa kami amin iti simbaan. Isong agaam mo kami. Madam. No pa'y kasta, awatan ka, Arnold. Agtrabaho ka kanya, kat ipaay ko ti umno asweldom. Agtalag kay kanyak, nga oray may sakadakas, madam? Gaputa mamatiak, adikan agaramid iti dakas. Saan, madam? Kaya't kung tagbalbaliw. Ammom, Arnold. Naragragsak ka matlaeng, no ti matgedam kat agtaod, iti nadalos at trabaho. Uwan, madam. Amok day ta. Ngam ti parikot,
Awan day ta iti pusom saan ka di. Ngamno ita, mamati kan idaw dawat ko nga ituloy mo ti agbalbaliw. Aramidak, madam. No kasta nga rod, mangrugi kan iti trabaho diti balay ko. Agpaay ka akas hardinero kan dadumapay a trabaho. Uwan, madam. Ket agyaman na. Nasayaat ta si mangpet kayon. Arnold, nasayaat mo tadakan. Uwan, nanang. Saanan apumanaw pa'y ni Arnold, nanang? Nasayaat mo. Naalangarudan, agawid akmutan. Saan abale tadakayon? Sige, nanang. Katagyaman kami, takinadwa nyo dagiti apuyo. Ay, wala. Ngamen, amangan no umadayuda. Saan da nga umadayo, nanang? Natulnog dagiti apuyo. Ay, sa bagay mo't kitdi Ket agyaman kami manan, nanang. No kasta, isardangdan ti madi a trabaho ta. Uwan, Mario. Narigatan. Amangan no agbabawi ta. Ngam naladaw tong ti amin. Sa bagay No kaya't mo, sumurot ka kanya kita. Takasarita ta ti amok. Amom. Uwan, bareng kaya't namat nga awatan na ka nga agtrabaho iji balay na. No kasta, saan tan nga agsubli dito'y hideout? Saanan? Saan tan nga agsubli pa'y dito'y? No kasta, si kagayam tigayam ni Arnold. Uwan, madam, siyak. Kat kaya't ko mati agtrabaho dito'y balayo. No maikariak madam. O sige, awat parikot iti dayta. Kaya Josawan, awatan niyo mat ni Mario, madam? Ipagpagapukan ka, Arnold. Ado, ti mabalin nyo at trabahoan ditoy. Agyaman kami unay, madam. Kastagayam ti trabaho ti asawam. Isumat lagayam asan nga agaw-awed. Dupay kasta, nasayaat mo takunam anagbalbaliwan, Adela. Uwan, nanang. Ket ita, agtrab-trabaho ni iji balay da Madam Cecilia. Agpapaay akasardinero. Nasayaat nga ron, ano kasta? Sapay ko tay tultuloy na ti agbalbaliw. Ay, jak laim pagaraw pa. Akas jay gayam ti sigod nga aramid ti asawam. Nun amwakla ko maanasap-sapa. Siyak amis mo ti mang tiliw kan kuana. Kat ipan ko iti ayan ti pulis. Naalasan abale ta nagbalbaliwan. Sapay ko magaraw, tagtultuloy ti panagbalbaliw na. Proverbio 22:5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan dagiti managdakdakas. Dayta ti kayat ko nga ibinglay kada kayo adwa. Madam. Si dadaan kami adumhag, madam. Ti panagarami iti dakas. Panag-hold up, panagtakaw, kanda dumapay, kat may sa apalabog nga agturong iti pagbalutan. Anya ti mapasama kada kayo iti pagbalutan. Natural, alak amon nyo ti riga ti may sa abalod. Madam. Iti naun nagpay akay papanan ti bersikulo nga imbinglay ko kada kayo. Kat may papan iti naragsak abiyag iti pagtaengan ti Dios. Kasano day ta, madam? Liklikan tayo ti palabog ti kinadakas. Tapno di ti agtinag iti agnanayon arigat ken tuok. Ituloy tayo ti makipagkaykaysay ti Dios. Tapno inton madanon ti aldaw, makipagtaeng tayon to iti paraiso na. Maawatak, madam. Uwan, madam. Ituloy mi ti agbalbaliw ka ni Arnold. Tinapudno pa nagbalbaliw, ipaay na tirag ko iti kaunggan. Kat iti panagbalbaliw yo, awan sa bali ang maragsakan. No di, ti Diyos a mismo. Arnold, talaga abak nang damadama. Nagdakkel ti balay da, kan naglawa ti hardin da. Day talaan, tagkaruutanan. Papintasin ta. Tapno maragsakan ni madam. Una,
Kababain mat, no saan tang agtrabaho iti husto. Malagip ko tila kay ngagpalpalama. Apay? Kaya't ko sa pulin di sentro. Ket agyaman takan ko na. Ha? Sige ah. Kasi madadya lakay. Pampanunutak no kasanuta matulungan. Anya ngay atulong ti ipaitakan kwa na. Nukas na. Sa pulin nyo, ti ko nam ngagpalpalama, kalpasan ti pan nakimisa tayo ita Domingo. Wen bakit? Agrubotan. Tapno di tayo maladaw iti misa. Wala kay. Nasa papay, iso asaan tayo amaladaw. May metlat ta ano masapa tayo. Alang nga rod, tulungan nak amang rubot kadagiti ubing, tapno nabibiin. Imunan ti pamilya kasimbrak iti simbahan, Mario. Un Arnold, uray ti pamilya ka. Imunagdan iti simbaan. Tila kay ngagpalpalama. Isto day jay. Un ngagbayso. Umay gayam makimisa. Ay, umay ka, sabtan ta. O sige, bayat asaan pa anang rugi ti misa. Basta, umay kayo mo't makimisa. Nasaya at launay. Un tata, naimbag, tan nakita da ka. Sa pulan da ka kumatata, kalpasan ti misa. Da kaya't da ka kasarita. Sige, agsasarita tayo kalpasan ti misa. Gamduit umunag tayo pa'y. Tayo tayo agkararag. Sakbay amang rugi ti misa. Sige nga rod, ingkay kasarita ti kunayo alakay. Awisan yon, tain tayo amin ijay parke. Parke? Naku na ni Madam Cecilia, amapan tayo ijay parke. Taagpipiknik tayo ijay. Agorder ka no, iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di? Wala kay. Ala, ingkay kasarita ti lakay. Tain tayo amin ijay parke. Nakita kakompleto kayo. Ti pamilya ni Arnold, kastamat ng ti pamilya ni Mario. Inkadang kung nga umay tayo dito yung parke, tapno agpiknik, tapno aglalangan tayo. Pagyamanan mi unay, madam. Pagyamanan mi, madam. Kan nasayaat mo, tanaawis yo ti may sa akabsat. Anasayaat ti panagpuspuso na. Iso ni Tata Gaspar, madam. Iso tinagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot mi, gani pare Mario. Kumusta kan, Kabsat Gaspar? Nasaya at mo't madam. Ayan ti pamilyam. Kabsat. Awanda dito'y. At dada ije Manila, madam. Asawa? Kan anak mo ida? Awanan asawak, madam. Napayagan apin musay. Babae, dagiti anak ko. Hindi inasawa dati taga Manila. Saan ta na nagaw-aw, dito yung lugar tayaw. Nga ure amuda kasto iti kasasaad ko. Sa nabalin, madam. Tinaskaan, ket nasaya at kumatibiyagda. Sige, Kabsat. Kitaot no kasano ka matulungan. Tapno makalangan mo, dagiti anak mo. Naragsakak unay lakay. Gapo iti panagbalbaliw yung nga agayam. Nalaos ti ragsak ko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Gantay mensahe ni Apo Padi. Anasken lang aso papakan tayo ti pamatag ti Diyos kada tayo. Arnold. Impay na ti kakaisunang anak na. Tapno masubot ti basol ti sangalubungan. Ngarod, ipatag tayo na ita. Babay ni ti panagaramid tayo iti pagayatan na. Iti kasta, inton madanon ti aldaw. Ket makipagnaid tayong tukon ko na. Wala kay. Agyaman ak unay. Taamom dagita ita ang baliksan. Agyaman ak iti Diyos. Agyaman ak matken ka bakit? Gaputan na singpet, ken naanos kang asawa. Pinatgan ti Diyos ti kanayon ko nga ikarkararag. Agyaman ak iti panangikarkararag mo kanyak, bakit? Agyaman ak mat, gaputan nagbalbaliw kan lakay. Manipod ita. Baliwan tanti mangrugi. Isa ganaan tanti masakbayan tayo asa nga pamilya.
Ti masakbayan tayo iti daytoy a panagbiag. Ken ti masakbayan tayo sa dilangit. Gusto ka bakit? Jak malipatan ti Proverbio 22:5. Ako na. No ipatpatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagandag iti managdakdakas. Iso day tati kanayon tayo alaglagipan. Tapno may liklik tayo iti dakas. Madaydayaw ti Diyos iti kinaimbag na. Kentisaan nga agbaliw a panagayat na kada tayo aparswana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.